yang dulu, niki kitab niki aran adalah Fathur Rabbani. Iya. Niki karangan Syekh Abdul Qadir Jailani. Jelas sekali ini. Lamun saq bejulu, saq baca sampean jok pelungguh nike, kitab nike aran Sirrul Asrar, pembuka rahasia. Pokoknya Imam Ghazali niki kan wali pelungguh. Malah tersebut kena Sultanul Aulia, rajanya para wali. Lamun Syekh Abdul Qadir Jailani jari wah kecur leq langit niki, jamaah sekalian. Muridnya pun sudah lebih dari itu. Angkaq nie saq sin asah, sin tamain ajaran jok panjak jok manusia niki adalah bagaimana memperbaiki hati, jamaah sekalian. Berembe entan teperiq ati. Nah, niki mangkin araq tujuh hal bahasa beliau yang harus kita jaga dalam hidup niki. Ye, saq buka pengajian niki, jero niki. Araq pituq, jamaah sekalian, bahasa beliau. Adin saq iniq gamaq tame sinaran ilahi jok dalem ati tiang pelinggih. Sengaq saq paling mulie leq dalem awak tiang pelinggih niki adalah ati, jamaah sekalian. Berembe-rembe yaq kegagah awak, berembe-rembe yaq ketilah sebeng, berembe-rembe keenges. Laguq lamun ate te ndeq solah jaq ndeq tepandang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum. Allah ndeq nepandang jok bentuk jasad, jok gambar awak berembe rue potongan. Laguq yang dipandang oleh Allah adalah hati. Adakah di dalam hati itu ada iman atau tidak? Enggak ternilai. Jari yang dinilai itu adalah qulubikum, hati hamba. Jamaah sekalian, dalam rangka yaq peririq ate niki, lamun leq kitab saq bejulu yaq basen, araq telu kewajiban utama panjak. Saq pertame adalah melaksanakan perintah Allah, yang kedua meninggalkan larangan Allah, dan yang ketiga adalah yakin kepada takdir Allah. Itu di kitab yang dahulu. Jadi dengan baju melaksanakan perintah Allah, meninggalkan larangan, dan yang ketiga yakin kepada takdir. Laguq sampun tiang jelasan nike, bareh ane daya rongkok sekediq. Nah, mangkin niki basen araq pituq hal saq harus tejaga. Mbe ie pituq hal nike, jamaah sekalian? Saq pertame, menjauhi segala bentuk yang namanya dusta. Dusta niki, ye iniq barang dilekaq sebare, siq dengan siq ite bani ni, mun perasaq lekaq nike ndeq dose. Mun perasaq nike. Padahal, ini dalam kitab fikih, contoh daripada perbuatan haram nomor satu adalah dusta. Al-kidbu ini kitab. Dusta. Laguq mangkin. Mun pinaq jari main-main, aku ni. Mun ndeq kelekaq kejaq. Aku ni, tuan. Sakit tiang. Ini, tuan. Ini pas. Mun ndeq lekaq jari sakit, sakit tiang. Ya Allah, ya Karim. Berarti tiang pelinggih niki wah ndeq anggep dusta niki haram. Ndeq tanggep dusta niki dose. Awinan nike wah ye pun ndeq teterimaq doe siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq due ndeq kelekaq dalem sejelo jaq. Mane-mane dah lime. Mane. Coba sekalian. Padahal araq sekeq lekaq masih haram. Pade hukum zine. Haram masih kan pade tanah. Mangkin ie pun barang ndeq dose. Ndeq nasayan beleq dose. Coba sekalian, ini kan. Maka nomor sekeq tololo siq Syekh Abdul Qadir. Jauhi, renggangi yang namanya dusta. Padahal dengan Sasak oleh lain oleh pantun. Mun apa pantun aku ni? Di naraq bau sadu ni. Lepang nyong telak, baun batu. Dengan lekaq, di naraq batur sadu. Laguq kelekaq apa? Subhan. Niki jamaah sekalian, maka mangkin jauhi. Jauhi, pokok luar negeri jauhi. Malik nomor sekeq, dono si Imam Syekh Abdul Qadir berarti wah dosa utama. Iya dosa utama. Jamaah sekalian, Allah salam. Saq paling enteng tegawe, mun ndeq tulak ape te modal. Ndeq tulak ape te modal. Mun dengan paling sampi batur, lelah selapuq ape sing siapang. Lamun lekaq, ndeq tulak. Ini telekakan senine, ini telekakan anak, ini telekakan batur. Silaq jamaah sekalian. Ini napa ndeq? Mu iye paling girang tegawe. Mu mangkin mudah-mudahan dia ngiring jauh jamaah sekalian. Sengaq iye jari tutup atin panjak, ampun dini bersinar siq sinar ilahi. Lamun wah keluiq lalo tak girang. Nah, jamaah sekalian, saq nomor dua. Allah salli ala Muhammad. Saq nomor dua. Memenuhi janji. Silaq jamaah sekalian. Tanda-tanda munafik kan tiga, eh? Ada tiga tanda munafik. Satunya yang tadi. Dan termasuk di dalamnya adalah kalau berjanji ia ingkari. Kalau berjanji ia ingkari. Mun niki mun terekeng ini dosa. Ada lupa atau berjanji. Subhanallah. Oh biasa. Ya Allah, maraq ndeq dosa. Padahal dosa, jamaah sekalian. Dosa. Nah, niki jari muri janji. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala manik dalam Al-Quran, "Wa aufu bi ahdi iza ahadu." Dan orang-orang yang memenuhi janji jika ia berjanji. Ulaika allazina sadaqu. Mereka orang-orang yang benar. Itu orang yang benar. Maka sekarang hindari. Dendeq gari, dendeq gati girang ingkar janji. Laguq niki jauh di, mudah-mudahan jemaah sekalian bau nak kurangan mun niki jari nak nggih. Cik reke si jah bau rumah sakit niki jah. Wah, wah, bebes, tarik kono. Lueq gati, lueq gati. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Maraq nike. Dakaq naen kene. Agak nyang pun base araq dosen niki. Ijen si Datuk Muaz. Nie sampun ajahan. Tentang hati pun. Padahal dia kan dosen umum. Lamun kati tajah nike, ya Allah, tutup wah. Saya bahas tentang hati. Iya bahasa. Hati ni ya iya wah dosa paling tuleh. Kembali bahasa. Apa maksud? Ni malah empat. Masih terbalik. Wambil dah mikir bergerak. Eh, batak. Lekat dosa. Haram. Hei. Haram. Aruan kita istighfar. Aruan kita istighfar. Subhanallah. Angkat tiang yang bujang angkat. Adik hati ini baik ya, kena muni mani pas pada tahu sama. Anak tak kena rapetan. Wah, rapetan ente. Dari makanya wah ente. Padahal di mantu ente. Lekat masih. Iya, tapi tetap dikejar, tetap nyari lekat. Hanya aku tak balik kayak baru. Mungkin mau datang tuh malik masih nak ngerejek kerupuk mau buatan apa? Maksud, lekat. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Ah, niki ya Ustaz, iling. Ndi tangkep, jadi ndi tangkep. Padahal jamaah sekalian, apa lu nike? Anti mau terlanjur, jamaah sekalian. Wah, beli udah kirim SMS. Bareh niki ganti, ini barang. Maaf, salah tanya SMS. Mu barang ya kuat datang Kediri, lalu ternyata masih jadi bergerak. Kembe jamaah sekalian. Ini sebaru tamu juga baru, tetap nahalah, tetap. Allahumma sholli ala Muhammad. Ane niki keberat, misal baru anu masih niki. Ini kan, mula mun ye tau jaga, baru jaga dini ganti searah dusta, kemudian memenuhi janji. Ye tame sinar ilahi. Jamaah sekalian. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor telu, jamaah sekalian, Allahumma shalli ala Muhammad. Niki hal-hal biasa niki sambil ndeq araq nggak kena nah. Hal biasa. Nomor telu napi? Dendeq gati pade doang batur ndeq selamet. Laun ini dah bunyi dengan kebalik kebelah. Coba. Batur motor, memang dia beli masih kayu ni tak motor banyak pun nak menunggu tu. Laguq dagang menike, dendeq gati puni sabar nike, sengaq yang tujuan mujarah tu batur, maka itu adalah kesalahan. Aing ngene pernah. Dek, itulah. Aing ngene dari kantor masa warna tengok tu kebalik. Orang mau nih. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Laguq apa ni kebalik? Kadang-kadang masih sina kenyataan lalu jadi. Ane apa beli? Maaf yuk. Laguq ini bagus mana lalu belum percaya. Doang batur kebalik kebelah lagi. Nah, ini maksud aku. Jadi tidak mendoakan hal-hal yang tidak pantas kepada orang yang beriman. Malik kemarin niki, ampun Tuan Guru. Mangkin niki, kance pade Islam, batur Islam, gara-gara ibadah, mun sebut batur kene kafir. Ndeq napa beli dosa jabat niki. Mun batur sekedar saya salah. Mun nani batur wajah Islam, mun sebut kafir. Gara-gara amalan, coba. Bani tak pertanggung jawaban di hadapan Allah Taala. Ndeq bani jamaah sekalian. Tiang jamaah. Dakan di pandangan zahir pelungguh sami. Ndeq taat rue. Karena gawe maksiat. Dendeq para dengan jadi isi neraka jamaah. Dendeq dikagu. Karena ndeq mandait. Lemaq ni banyak paling biru tame surga. Mungkin di akhirnya dia akan bertobat. Jadi dia tahu yang bikin niki apa senang dengan neraka ini nanti. Sila juru. Dia tahu ya mas. Iring gati. Jadi lamun araq ruen batur ketemu nanti dia dak doakan. Enggak tak kembalikan insya Allah. Doakanlah agar dia kembali kepada Allah. Dia naraq kata tahu putus tidak boleh gitu. Dia tahu aja kena kafir, pada sebut kena munafik. Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran, "Bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman." Seburuk-buruk panggilan adalah memanggil fasik kepada orang yang beriman. Memanggil ustaz-ustaz, nah, sekali-kali terparan. Ya Allah, tiang ini ndeq kaji. Wah, ndeq kada mengaji. Sekali-kali milih pekabir batu. Subhanallah, ngaji. Sehingga sila taufik hidayah ini kita Allah. Tiang pelinggih niki saq jari dai niki tugas napi jemaah? Nyampeang. Ndeq naraq tugas saq jari an panjak taat jadi naraq. Ya rubah manusia ni jadi taat ni naraq. Sampeang agama nu taat berarti Allah jariang, ndeq taat berarti Allah. Kewajiban kita hanya menyampaikan. Mu ite apa cara lo pekafir batur? Naudzubillahi min dzalik. Naudzubillah. Tiang jaq mule santer basic. Berarti para pelalu saq jari ustaz mu ucap lalu milih pekafir batur. Naudzubillah min dzalik. Niki ni makna kafir. Sekedar doa di selamat, wong tak salah pasti. Saya Abdul Qadir. Wong tak terus. Malik malah doa sebut-sebut dengan Allah Taala. Bi'sal ismul fusuq ba'dal iman. Seburuk-buruk panggilan itu adalah panggilan fasik kepada orang itu. Setelah orang itu. Nah, ini mulai engkau kira-kira jari ada kira niki jadi salah dah niki. Nah, niki nomor telu berarti aku lah mari adin sa. Saya baju. Pertama jawab dosa. Nomor dua penuhi janji. Saq nomor telu, dendeq bae doang batur saq ndeq kenaq. Nggih, gurine. Ya, ndeq kenaq niki. Doang batur ane gare-gare nanti jadi beli minyak, udah julah. Subhanallah, berkontur. Makan ada dua. Gare-gare nanti beli minyak, kakak beli minyak, kedua makan, bak doang lalu batur aja ke julah. Astagfirullah. Niki tobat, aruan dan tobat, aruan dan istighfar, dan salah, dan bersikap sebaru niki. Niki baru sikap. Selanjutnya, Mas sekalian, saq nomor empat. Nggih. Yang nomor empat adalah, nah, ini ternyata mari kita nunggu baru. Tidak pernah melontarkan kata-kata kafir, syirik, munafik kepada orang-orang beriman. Mari kita perkuat barang baru ini, nunggu. Mari kita bahas sedikit. siri. Nomor empat tentu. Dini kaki sebut dengan kena siri, sebut dengan kena fasik, sebut dengan kena munafik. Lamun wah jelas banyak nike beriman. Laguq lamun garis keras niki, ya, iya, maka harus sekediq-kediq batur sirik, sekediq-kediq batur kafir. Muai kance tanya surga, jamaah sekalian, menas lapuq Islamnya, bekafir, jamaah. Ini kaji Allah, iya, sing mikir. Jadi, ini sampai bila nomor empat, si, saya belum ini kan. Bahkan, lamun pedasan due dengan nike, dinuah, ganti gawe taat. Didik baik, aduh, nggak nyangke tahu neraka. Sengaq neraka adalah urusan Allah. Surga adalah urusan Allah. Enggak kata kepada mudah-mudahan kata terbalik keluarga niki. Subhanallah. Allah baik mengeluh. Sengaq nanti mau langsung kata terus yang beli ini telawan. Kita doakan. Jadi doa itu yang terbaik buat kita. Jadi ini. Kemudian berikutnya jamaah sekalian, Nabi yang nomor berikutnya, menundukkan pandangan dari segala bentuk maksiat. Menundukkan pandangan dari segala bentuk maksiat. Dini gati melet, dini gati ayur, lamun hal yang terkait dari hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq entan tersebut, jamaah sekalian. Adeq benci bae jok hal-hal yang dilarang oleh Allah. Zina misal. Adeq ndeq sebut-sebut. Nabi enak. Ngenem misal. Adeq ndeq sebut-sebut. Maraq entan saq ndeq bani sebut nike siq perasaan diriq maraq ketakut tiang pelinggih maq tame jok nerake. Niki jamaah sekalian. Maraq ketakut tiang pelinggih niki sebut baruq nike. Iye entan tiang pelinggih niki takut jok nerake. Ini tanda menghindar ati ndeq gati tiang pelinggih niki selalu memikirkan, apalagi selalu memandang, apalagi selalu membicarakan hal-hal yang terkait dengan maksiat. Hal-hal yang terkait dengan maksiat, yang terkait dengan dosa. Karena jamaah sekalian, pandangan pertama itu adalah ndeqman bedosa. Balas wonten tereken insya Allah. Pandangan pertama. Laguq lamun pedasan saq kedue jaq, maka itu udah masuk dosa. Nah, iya pun baru tiang pelinggih entan sebutan dalam Al-Quran, apabila pandang dengan saq ndeq mahram, yen bebandu ke dedare, inaq nggih, mun ae pandang selain semahram, entan kemanikan siq Allah dalam Al-Quran niki. Adeq petunduk bae pandangan. Adeq pentun bae pandangan. Kembeq jamaah sekalian? Entan saq pentun pandangan nike, ye tande araq cinte Allah leq pelungguh tiang. Lamun ini, laguq ketunahan. Batur ya, saya mendasar. Ketunahan ini. Sila. Mun mau nyereh sekali tu bareng 15 malik kedua kali ketelu, jaga keempat, jaga pedasan, ngumbi kembali. Subhanallah. Wah, jelas ni dia masalahnya. Nah, kembeq bang maksud temanikan siq Allah, adeq saq langsung araq rasa takwa. Tanda takwa itu, begitu lihat itu dosa, maka ia tundukkan. Penunduk nike doang adalah tanda ketakwaan yang tinggi. Subhanallah. Nah, ini. Kemudian berikutnya, jamaah sekalian, berikutnya adalah tidak bergantung kepada makhluk. Tidak bergantung kepada makhluk, walau dalam pikiran sekecil apapun. Jamaah sekalian, kembeq nampun sampai memiliki dan kuni ini dalam kitab si Al-Ghazali, jamaah sekalian. Si apa? Saya belum lanjut karena piran di pengajian saq terdahulu niki sampun tiang sampeang tiga kewajiban utama niki nggih. Pertama, melaksanakan perintah, meninggalkan larangan, dan yang ketiga, yakin kepada takdir. Kembeq niki ampun adeq saq niki bergantung di makhluk, jamaah sekalian. Kan biase manusie niki, lamun terjadi sesuatu leq diriq, hal nike ndeq naq tao selesai. Ha, iling niki. Panjak niki apabile terjadi leq diriq panjak nike, araq sopoq hal saq ndeq naq bau siq naq selesaian. Langsung teleq bayangan leq otak niki. Hai, te naq berharap. Lamun kontak seketika, begitu ada permasalahan tadi, maka dia langsung bunyi di otaknya mengatakan, "Ya Allah." Maka hatinya telah dibimbing Allah. Laguq lamun leq otak niki kontak, bos, naq tao selesai. Tinggal kepeng. Ada dia anu kepeng, bisa. Atau hai yang lain nampak kadus, piye kita? Berarti kita telah menduakan Allah. Dalam hal pikiran, kami namung matur maraq niki. Lamun naq baru due niki, insya Allah, berusaha. Gawe perintah, jauh larangan, insya Allah. Lalu begitu beriman kepada takdir, maka bukan bunyinya beriman, tetapi bunyinya yakin. Kata Syekh Abdul Qadir, yakin kepada takdir Allah. Yakin. Maka jamaah sekalian, terjadi sesuatu, sehingga ini manusia ini gak sempurna di pelaksanaan ini, pasti ada kurang. Pasti araq kurang. Dalam sedino doang niki araq doang kurang lebih. Tatkala araq kurang nike, maka adin muni leq otak niki kene, "Ya Allah." Iling jemaah. Adin muni kene, "Ya Allah." Pelungguh lanjutan, "Ya Allah, bantu kami selesaikan. Ya Allah, tolong kami. Ya Allah, beri jalan keluar." Kata-kata itulah yang ditunggu oleh Allah sebenarnya. Lamun ndeq ungkap nike, bareh malik dateng ujian kedue. Tapi jika segera manusia itu begitu ada masalah, langsung dia sebut kata, "Ya Allah," maka apa katanya? Apa kata Allah? "Kamu hambaku, jangan cari penyelesaiannya. Aku yang akan menyelesaikan." Subhanallah. Sekedar naq otak doang niki, otak niki, kata-kata, "Ya Allah," maka Allah akan mengambil urusan itu dan Dia yang akan menyelesaikan. Inilah maknanya jangan bergantung pada makhluk. Lamun kepengitan baruq bos, lamun kepengitan kepala kantor, lamun kepengitan kepala desa, lamun kepengitan bendahara, berarti kita masih yang namanya bergantung kepada makhluk, bukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkin berembe tentang Tuhan, bahasa enggak, enggak. Kalau terjadi masalah, pelungguh sami araq suatu saq ndeq kayunan terjadi. Becatan tan kontak leq otak niki kene, "Ya Allah." Lanjutannya, pelungguh lanjutan. Napi bekayunan? "Ya Allah, ican gaq kaji jalan keluar. Dakaq bareh ye talu ini tulung ye kaji manusia." Laguq baruq kontak jurus saq pertame ojok Allah. Maka tebukaan hati dengan nike siq Allah. Laguq lagi yang bejulu tige manusia saq baruq, belum tentu akan ditolong oleh Allah karena dia buah bunyi kene, "Ya Allah." Enggak, kata ini berubah ini. Aku berusaha mangkin, ada, bila terjadi suatu di diri niki, ndeq gati ndeq muni kene, "Ya Allah." Lanjutannya aja kita yang lanjutkan. "Ya Allah, selesaikan. Ya Allah, tolong kami. Ya Allah, bantu kami. Ya Allah, sehatkan. Ya Allah, kembalikan." Kata-kata itulah yang ditunggu oleh Allah. Ini sebenarnya pun uji dan uji. Yang betul. Lalu nanti ini kebangkitan manusia doang, makhluk doang. Maka akan terjadi ujian yang belakangan lagi. Berembuk, berembuk. Allah ingin menunggu kapan dia akan menyerahkan kepada. Padahal Allah tahu keperluannya, tapi dia nuah nyerah, dia nuah ungkap kepada Allah, maka Allah tidak pun dia mengetahui. Bukankah jamaah sekalian, kalau urusan hamba diserahkan totalitas kepada Allah, maka Allah yang mengambil urusan itu dan hamba tidak disuruh menyelesaikan. Kalau dia menyerahkan kepada Allah setengah, maka Allah hanya mengambil bagian setengah, setengahnya Allah tak tahu mau selesai atau tidak. Kalau sama sekali ndeq nuah terlintas Allah, ndeq nuah kene "Ya Allah", ndeq nuah berdoa, ndeq nuah sebut Allah, maka Allah tidak peduli urusan itu selesai atau tidak. Subhanallah. Niki jamaah sekalian, tiga hal. Kemudian selanjutnya jamaah sekalian, yang terakhir niki, subhanallah, pitu, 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 dua, telu, empat, lima, enam. Ya, yang keenam jamaah sekalian adalah tawaddu. Bersikaplah dalam hidup niki tawaduk. Napi makna tawaduk, jemaah sekalian? Tawaduk niki artin adalah sikap lemah lembut terhadap sesama makhluk disertai dengan takut dan rasa malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang memiliki sikap tawaduk pada dirinya, jika sekiranya Allah berikan ia rezeki lebih, ndeq uah anggap diri jadi bos. Mohon maaf. Andin ie tepinaq jadi pejabat, ndeq uah anggap jabatanmu sebagai apa? Sebagai kekayaan dunia. Laguq ia merasakan jabatan itu adalah amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia tetap akan bersikap tawaduk. Pasti naq senang tatkala araq rakyat datang. Berembe pun ruen rakyat tu, ape mun pileq duit atau ndeq pileq. Maka itulah pemimpin yang sejati kalau dia memiliki sifat tawaduk. Begitu juga guru. Guru itu kalau didatangi oleh muridnya, dia tidak akan pernah membedakan. Berembe ruen saq dateng nike. Siapa yang datang, dia tidak pandang. Tatkala dia butuh, maka dia akan mengambil. Itulah bagian dari sikap tawaduk itu. Dia tidak pernah merasa tinggi tatkala, mohon maaf, tatkala duduk di depan, kemudian nie adalah paling, tidak, jamaah sekalian. Justru dengan saq muni maraq tiang niki, ie paling lueq khilaf, jamaah. Ie paling lueq ntan naq salaq. Bandingan kance pelungguh saq ngirengan, ngendeng, mbe lamaq salaq. Laguq lamun tiang, ini pelih. Makanya ndeq naraq sebenarnya. Ndeq naraq terlebih antare tiang kance pelungguh. Cuma tiang bejuluan bebace, bejuluan buka kitab. Andin ndeq jaq balik, beliau kan nyampi, ha. Ndeq naraq lebih. Jadi ndeq taq uah yaq beridaq lebih di antare pade manusie, nah, ie saq teparan aran sikap tawaduk, jamaah sekalian. Bahkan jamaah sekalian, dendeq gati, ndeq dapat dendeq niki, dendeq gati seneng laloq atau pinaq jari julu. Ampunan, mula-mula ndeq suruq jari julu, mungkah taek jemaah. Ya Allah ya Karim. Padahal saq jari julu niki tanggung jawab berat, jamaah sekalian. Tiang lillahi ta'ala, lamun kaq maju julu wajib kaq istighfar. Dendeq siq asbab tiang taek tu batur saq perasaan. Niki jamaah sekalian, hati-hati. Kembe itulah, Pak, kita harus bersikap yang namanya tawaduk. Merasa bahwa diri kita tidak ada apa-apanya di hadapan makhluk yang lain, apalagi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang yang punya sikap tawaduk ini, napi yang punya pada dirinya, dia akan memiliki sikap hati-hati, jamaah sekalian. Hati-hati dalam berkata, dalam bertindak, dalam berbuat, dia akan selalu hati-hati. Karena ada dalam dirinya sifat tawaduk. Orang yang memiliki sifat tawaduk, maka dia akan merasa sama di mana pun dia duduk. Dia akan merasa sama dengan siapa pun dia duduk. Ndeq bilang berembe ruen temuin dateng. Ampun, Bapak. Sai yaq dateng ke bale nenu, pade tan hormati, pade tan hargai. Bahkan jamaah sekalian, ampun niki. Tiang jamaah sekalian, lebih sering tiang menangis lamun saq dateng ke bale nike adalah pengemis atau dengan-dengan saq lebih sering saya menangis. Ndeq uah terlalu bangga tatkala taat itu teziarahi siq bos misal. Tidak pernah. Malah ie datengan ite insaf siq Allah. Jamaah sekalian, lihat hal-hal saq maraq baruq nike. Maka kita harus berusaha bersikap tawaduk dalam kehidupan. Sikap tawaduk ini adalah bagian yang akan mendatangkan sinar ilahi. Sinar ilahi. Ndeq naq merase terhormat, dakaq tejemput isiq motor Honda. Dendeq saq di julu majelis tekene etek-etek siq jemput. Subhanallah, agak satu jemput. Maknanya apa? Dendeq merase, ya Allah, lebih tatkala kita dijemput pun, ndeq dijemput pun tidak menjadi kekurangan. Karena itu adalah bagian dari kehidupan di atas dunia ini, jamaah sekalian. Nggih. Nah, bahkan jamaah sekalian, ampun tiang matur. Tiang, nggih. Ndeq kape, ndeq milih hadir, Bapak. Ndeq katundang siq dengan saq araq-araqan. Lamun-lamun saq dengan araqan undang tejaq, wajib naq rame dengan hadir. Lamun tatkala dengan saq ndeq araq, muye besilaq, muye tokan ndeq hadir, nangis ke tiang. Ape yang, ya Allah, Tuhan, ini nani dateng. Jari tiang mu kewajiban diriq hadir. Kembe, dendeq bae ie merase terhina, lillahi ta'ala. Ndeq tehargai. Jari itulah kita harus bersikap. Kabar niki jamaah sekalian. Ini senang lalo. Tatkala saq bergaul kance dengan saq araq lalo, sebenarnya masih dendeq merasa rendah tatkala bergaul kance dengan saq bawaq. Tapi kita sama. Nah, inilah apa pandangan yang dimaksud oleh Imam Ghazali. Yang ulang sekali jamaah sekalian. Pertama, menjauhi segala bentuk dusta. Yang kedua, selalu memenuhi janji. Yang ketiga, dendeq gati doang batur saq ndeq kenaq. Saq nomor empat, jamaah sekalian, jangan sampai melontarkan kata-kata fasik, munafik, syirik kepada orang yang beriman. Kemudian berikutnya adalah menundukkan pandangan jika terkait dengan kemaksiatan, dan yang terakhir adalah bersikap tawadu. Enam sikap niki jamaah. Andina iye jari sikap irup tiang pingin jari umat Islam. Insya Allah, ye aman irup niki. Ye aman irup niki. Laguq tatkala araq lebih leq hal saq baruq, tentu hati panjak nike ndeq naq tetamein siq sinar Ilahi. Ndeq yaq tetamein siq nur Ilahi, lantaran nie ndeq mauq petunjuk dengan Allah Subhanahu.